Pini adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik long. Tang te pini adab birta juitha. Don suri havar chingria mai pen keva f judet pen ninga rong kachipi. Ingdeng phoke brahini karbiri sonim so ronga je suri hini reng kora troka pharman kedam tang thang thang ni phai kre phopen ni phai kre sirkep an padu ponsi mesen me et pen pajut pon long pemelo. Son si thang thang ni phai koi suri hini reng kora trok arni don suri havar chingria mai ke se sarua tumpen me thanga zonela boha matipung forest gate along ninga rong kachipia mai pedo ponlo. Son si don suri havar chingria mai mate don suri zonal committee mai phu saranjit kramsa pherang kyang no lam theke jai ponalong KAC CEM Dr Tuliram rong hangaphan kachuro lam the pajir pon Halapu don surya rat pen kedam tang phong phoke praisi karbiri sonim so ronga je talon pona hutke chepate dun un edat poseta phong phoke brahini keba f suri hini reng kore troka long an ke chepate dun longlo la an chota kalisi ke cheng sia ningkan pen nong e son ner kep an chepalong dun aputhak ningka rong ningkang samlam the chepaklang pon La solong don surya havar chingria mai ke se zone kong chunbang sarbidia singh hanse setame la so puthak ningka rong la pen ningkang sam alam the ningje pon pedo pon thu tangte alang litum pen alam thele arju pon sina akator age du seta unan ke ni tuma hin ben si cepat dor pon lo ta ben dag na charap chitu dun ke the ding tum ben si ni tum han por na kudun na join ni si a program ba ni tum pachun pon long lo Nerkep nong iklong na son kan ketiga son nong son nong lang pon elo bote la dag bang ke binong terang alang li bang ke thomang deng chepalong pon lo keng dong dang along ta ben serlin terang pi alang li bang ke hini anong hini ang deng anong isi chepalong pon lo bong oyalun along si alang li chepalong pon lo hiraing ti alang li bang ke hini anong hini ang deng anong isi chepalong pon lo bong oyalun lo alang ta la son thak thak si ajit soning ti alang lita hini ang deng anong isi chepalong pon lo dun sampung along pinsu la penson thak thak si ako hiraing ti ake hai mat lo alang li cheng siang deng anong isi chepalong pon lo pir the ke plang along la pen khoya terang ake hai alang li chepalong pon la alang lita ke cheng si anong e chepalong pon lo bathili ke ap along si pinso along li chepalong pon lo la pen adun chu abang ke ake hai long bir terang ke thomang deng anong e chepalong pon lo lun che thak along lyrics song se alang li chepalong pon lo la pen ake hai pi samika rong hang pi hini ang deng anong e se alang li chepalong pon lo chir ke jor along la an cholo kado kabe wala pini dole thai ke aba bang ke sekian ang hini ang deng anong e se long pon lo kita kado gole proxy nona on record amang proxy kardom kilo kardom ane nili bangke la don sri chingri hawara mai long general secretary lo kong chung bang lo se eletum la ining hello youth festival long pate dum cheng lo pen hawara mai stamya ki milo la sila so hawara mai bang niltum ke parjap out penan bang niltum kisung ke boy financial pen danglok penan kisung ke boy dolo same nilitum ke hai Dr Tuliram Mahang CM Saralangli nang kerabdun nang ketudun marjabdun hik pamasi nilitum masal labang so hawara mai bang parjap ponun delo lapen non tining letos tame nilitum la youth festival of tame alangli nang cerap nang ketudun pen halat tangka pen cenglok peri halat ceng pi ceng so pen cenglok instrumen mokas tame alangli nang cerap ketudun no las nilitum penan tame nilitum nong is tame nilitum ceng anikan tame nilitum atta nong e bangke soner kep nong e nilitum cipalong pon salangi than suri akan curu pono apa nilitum la taso hawara mai ke parja bangalalo je don sri chingri hawara mai nilitum taso mahang ke pathek bangke dak ningkan phokebra isi plengga setame nilitum la don sri hawar ban bangke
la festival long kan nong letin lang la pa party tu nong letin lang la so la jasimepet nilitum nilining ki oi nilitum dak tara lang so te bok het stem nilitum nang party tu nong le la so dang party dun si litum ilang nun chot ke the nong chot la pen nilitum te bok terai stame isia part bangke borja nong party dun lo isia part bangke pu dikuman jalang party dun lo la so nilitum nilining mane kaci oi kan masih nilitum tining bangke nilitum bang parja pon der la sa don sri cingri hawara mai bangke lati nilitum mathalo kaddo kabe la don sri cingri hawara mai phan ke pare ye phan la overall la don sri plan ke the kere ke the giting mane leader to mas name cerap nang chiko duni pasideli chut to riparlo dapen dan se so hawara mai phan atto chethi padingi phan pang phan alang itu stamina cerap to situ dunu pasideli dining stamina cerap no lo gang berat tu tenang cerap no lo dapen inur baini tu nang cerap no stamina ans tenang cerap duni pasid to lo 10 million tengela phan te chalo kato Kai pholang solang sunalong akulat me chopi et pukar julong pen em Richard Tokbi kerap ke pale Lakhain ko da trok Dwarbaguri MAC constituency kaparlo kai pholang solang sunalong kidamtang ni phai krisir kep arni porphai pho malom hum trok akulat me chopi et si pangjir thang pukai pholang solang sun akomitia tumpen tong sekot pen local MAC an parta KAC educations em Richard Tokbi aphan birta palesi em Tokbi sangho stame tong sekot pen kisung ke phovek ahem tu natuma phan tangka kerap ke paledun mate MAC local MAC IC education EM alang liming kemi pen labangsu akular mokha me chu erbutha tong se kor president pen jok part juicy alang litum sab suwe same kerap ki paji raji phansi alang litum him pen litum han tilo labangsu pen jok sini litum alang litum ong ide same alang litum phan hodai po pasi litum ko an litum yi am phan runai ki mai litum yi ngatlong ben keru la si litum ke komlang pasi litum ka palang sorat tum ma thadam athe nili jong damai tum non chidam dang same bilang la pen non ti bang hilang same la bang son ningi me bang phuke naklang le de jibon pasi nili jong damai tum pasi non nili tum la ong ide same alang litum phan kera pi ponji nili tum la party BJP kemra pet president secretary tumari dem pasi nili tum pi pompo pasi churulo nang litum nang home report kadong dak den rong hawarami sai hemalong nang chili arni lo lasi den rong peneng la 2026 la bangso aningkan phan tara langso along ingdeng kokebra hini ang deng aso kalbi youth festival along kidun ten dak nilitum dak denarong hawarami tum rehearsal labang so apo bang asap so dure chat lapuson masih nipli po rehearsal pen aja ini kene ba asap so besti manong elong ciyok bunne delo wafis tami dak
Zonal Committee lapen dak bilun ke kan soma postame ning cepa bobe kado beta aning cepat hit aning cepa rongpon lapen nong isita nong i bang penangan longdun asela bangso anong i longdun pena jone kado beta aning rong cipi pon lo aso aning rong cipi pon dak pen ke dam hut ko sonna kado beta mi pun mi et pen dam lo nange celita mi pun mi et pen sinang celi lo kasi pini bangke kado be ning ceparong pon si dak sai hem along masi anisan kado be cukrui tapuson asai pini padu pon lo lapen monentian se ke klaim ke dam imeti et dia pan dak ke than timun cepari pon ta padu lo lapen dak nong e mukhap usame dak kelun ke kan kado be ke cepadu artis tumhan kado be pajir pon lo lapen labangso ke pajir pon long pot labangso melong bangke nilitum reception committee mate management committee pelason nilitum han arpulang pito na jok nilitum da citong dun lo labang pen kado beta ning sampik lo alang itum ke claim ke dam lapen pening kecepati dun smartum stame disiplin ka maintain pon ladak ket handu na tengpen tak hawara me tum ket hana tengpen alam arjupik lapen alam karjo ajo ni nini ni thongwer rihasa istame alang litum nong e bang penaan cepalong dun lo asi best team la long de pustame laso penangan nong e long dun lo ajo ni si alang litum kado beta ning cepang sam tapen denarong hawar ame yang kang kedo ana hawara ratum istame kado beta alang litum hancuro lo la ana pol fihe kang bong kami alang itu ana nong iwan ke porbanke asini tum reception committee amato management committee hinten pusutame ini tum la awarame lapen alunkan kecepati dun office tum hansan ini tum curupik an atima fihe ka pol pensame la ana nong i dena rong hawa mate dena rong alarpan kewan ipek porbanke alang itu man curure ne asikat du ko pensame monen pike bang gelangani anan hirjune palongwer je phat ne lehin pen anan rong kita hawar melong na hindi pot functional tom pan kusuru pajirlo dil tom pening bangso pokebra hin yang deng karbi listenim so rong ajelong den rong kita hawar mai pen kajepati dun kidun abangke aning kan bangke nil tom ningkan krihini abangke bestin malong sikiyok dulu Boleh kami pening bang ini tum bestim malong abangke tiok tunun dia batangke ini tum ajhat sabsu ke klaim ke dam tum asap so katikuk doko kasonang naglo de moni da bang ini tum zonal committee tum bang asap so kacituti putakali citu lo bon kami mane halapu lamkana na da bang penang an zonal committee tum hapuna klaim dun nang ko jok itu bangso competition mati bangso ketepati do nolong bangke somar tom phan kethan pon kethan bek ni tom kaiki bidi sori kethan do na tom tame halapu do nang kok pen jok atha katiku do ko asi mili tom ketepati do na sona long bangke asi tinang deng ketepati do la bon tame ni tom kilong do na bangke som sirkep an silong do lo apang sia bangke hini lapen hini yang deng bang som thri la son long do lo kethom ang deng som thom la son long do lo lasi kilong don apang sia bang lalo lun ceto bang apang silong don lo lapen bong oilun long apang silong don lo lapen hini yang deng along abang kang kolong don tulo hala kong sikibuta hini yang deng long silong don lo lapen hala hambi pelong departing ko hala ta hini yang deng silong don lo lapen te lun cetak along ta hala aliris mate alun lam thek tok abang lata hini yang deng silong don lo lapen hala ibu keleng along kami hini yang deng silong don lapen te ketho mang deng silong don bangke nimso kirung along ta ketho mang deng silong don lo lapen te hala tomo kethan abari ma tomo kethan labanta ketho mang deng silong don lasi kado kawi pen ke sirkep an silong don chalo lasi litum ning oilo dasimet pet kini tu maning kan banga bangke bestim ci jok don ver pen peneng bang bestim ci jok unta kidat abang gelake kaprek ason kaprek takali jasemet pet peneng bang kini tum zonal committee tum kini atim donang kok ajok
Asia team bangke drama team long damnang kok lo Asia team bangke pu Donel hoi pen bangso arong aje long kacepati dun kidun kasu gilit pon tum tim ni donang kok jok ni tum asap so aket tikuk do kok son si tekon long lo kajok si peneng bangke best team long lidun teke dari asinang tum nak nung di teke pot curu lo si kebang jilang bangke ni tum ta bangso peneng bang agat noi lason lo bolte isi katikuk dokok pu angthek jelong pon lo kebang jilang ni bangke ni tum lason bangke kali dia nangpu pesini tum ta on anke cibor ipon ko kebang jilang bangke bangso best team lo kecil openi pan bangke ni tum kadok kawe ketan timum pon pen hala so best team lo kecil opun tulangi pan sonsi jiyok bun tu thegima aso pan bangke tum bigi sore ketan pon ketan so si hala best team lo kecil opun pan bol pon asina tum na kondi ke kot ini nang tum pan curu pajir pen alsi di pon kado Tang te pini adaba birda bangke kang toniklo kado ka betame 2 me thak me kurwang tru